وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه. Ша цхьаллиг цхьа пайхамар ваийтина ма вац, цуьнга вахья доссийний бен боху. ХӀун вахья ду иза? أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. ДӀаала, массаьрга дӀакхайкхаде а олуш хилла, субхьанаху ва таӀала, АллахӀ Дала пайхамаршка, ша бен кхин Дела вац хьуна хьакъ волуш Ӏибадат дан, кхайкхар тӀехь, дехар тӀехь, тӀетовжар тӀехь, хьукум леладар тӀехь. Таханлерчу дийнахь галдаьлларг и хьукум ма дайца. Аккха, ламаз до нах, марха кхобу нах, хьаьжцӀа боьлху нах, сагӀа ло нах. Амма и демократи бохуш долу хӀума а меттахь а галбуьйлуш. Аьлчи демократи волу бусалба пачхьалкх кхоллало гӀерташ иштта кхидӀа гӀуллакх дуй цунах, гӀуллакх дац. Аьлчи хӀоттам е там бу цо иза, хӀитта а хеш Ӏаш бу нах, амма бусалба а волуш хӀоттор яц-кх цо, и ду-кх цигахь дерг. Хьуна хьо бусалба хила лаахь, и демократи бохуш долу хӀуманах чӀарх аьлла цӀена дӀакъаста везаш ву хьо. ДегӀах мотӀ-айхьа дӀаяккхарчул а кхин чӀогӀа. Текхарго шен цӀога хийцарх терра кхин чӀогӀа эцу тӀагӀутийн хьукмах дӀахада везаш ву хьо, нагахь санна хьуна хьо хила лаахь бусалба. Амма демократи дӀахӀоттош волуш я муьлхха кхин цхьа хьукум хьо дӀахӀоттош волуш шарӀан а доцуш долу, цу юкъа йолу хьо бусалба хуьлий? Ца хуьлу. Ахь ламаз дахь ца хуьлу, марха кхабахь ца хуьлу. ХӀунда аьлча ла илаха иллаллахӀ хьан къобал хила дуьххьара хьо ширках, тӀагӀутах дӀахаьдда хила везаш ву. Ткъа демократи иза ширк ду, демократи иза тӀагӀут ду. Эцу кепара АллахӀ Дела воцчуьнга дехар, кхайкхар, тӀетовжар иза ширк ду, тӀагӀут ду. Хьо царах массарах дӀахаьдда хила везаш ву хьо. Цхьана хеннахь шина гӀен тӀехь Ӏалур вац. Аьлчи бусалба дин а лелош, демократи лелош, бусалба дин лелош, ширк лелош гӀуллакх хир дац цунах. Цундела АллахӀ Дала кхечанхьа муха боху: واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. ХӀокху аяташ хӀун гойту хьуна аьлча, доцца аьлча, дуьххьара стаг дӀакъаьстина хила везаш ву тӀагӀутах массо а агӀор кепара и долуш долу.